Mamae ana. Mamae ana, ʻauri kūhē ana, ʻauri kūhē. Mamae ana, ʻauri kūhē ana, ʻauri kūhē. E mau! E mau! ʻA moʻe i te kaputu e te toa, e purere hatito! Purere hatito! E hiʻo! Ha! E tua tahi! Hi! Ha! E hiʻo! Ha! E tua tahi! Hi! Ha! E hiʻo! Ha! E tua tahi! Hi! Ha! Haere! Haere! Ua! La danse que vous venez de voir s'appelle le Hakamanumanu, uniquement dansé par les femmes. Elle représente les mouvements du vol de l'oiseau. Vous venez d'entendre le rikuhi.